Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Черкесск деж щрагъэкӏуэкӏащ Ищхъэрэ-Кавказ Россетым и филиалу щыт Къэрэшей-Шэрджэс-Энергом и унафэщӏ Лысенкэ Александр и брифинг. Абы къеблэгъащ республикэм и газетхэм, телерадиокомпаниехэм я журналистхэр. Абдежым къыщаӏуэтащ энергокъарум и къулыкъур бжьыхьэ щӏымахуэ лъэхъэнэм зэрыхуэхьэзырыр. Абы дыщигъэгъуэзэнщ Щакӏуэ Мусэлий. Мыпхуэдэ зэхыхьэм деж нэӏурыт зэращӏ хабзэм ипкъым иту республикэм и энергокъару къулыкъур бжьыхьэ щӏымахуэм зыхуэгъэхьэзырыныр и чэзум зэщӏагъэхьащ. А псор наӏуэ къэщӏын зэрыхуейр щхьэкӏэ езы Лысенкэ Александр зэрыжиӏэмкӏэ, 241-рэ 292 бжьыхьэ щӏымахуэм зыхуэгъэхьэзырыным хуэгъэзауэ Урысейм и энергетикэ министерствэм и унафэр гъэзэщӏа мэхъур. У нас большое количество тоже протяженности линий, там количество подстанций. Кӏапсэ кӏэрыщӏахэр километрэ минитхущ, дэнэ дежи псори щӏэтплъыкӏащ, подстанцэхэр 302 мэхъури, псоми дакӏэлъыплъащ, ди нэӏэ щӏэт псори зэдгъэзэхуащ, къапщтэмэ дэ дыхьэзырщ, жеӏэр Лысенкэ. Мы гъэм электрокӏапсэ кӏэрыщӏар километрищэрэ пщыкӏузым къыщагъэщӏэрэщӏащ, электрокъарур зэпхрымыкӏ пкъыгъуэхэри зэрахъуэкӏащ, щӏэгъэкъуэнхэм кӏэлъыплъыжахэщ, кӏапсэхэр куэду яшэщӏыжащ, Къэрэшей-Шэрджэсым и курортхэм я энергообъектхэм псори къагъэщӏэрэщӏэжащ, жеӏэри адэкӏи мыпхуэдэу къыпещэр. В Домбае мы собственными силами дополнительно построили и ввели в эксплуатацию две кабельных линии. Ахэр щӏэхэщ, иджыри уэгум щышэщӏауэ зы ӏыхьэфӏ дукъуэдиинущ, ар гъэтӏылъыгъэу диӏэнущ, жеӏэр унафэщӏым. Апхуэдэ къабзэу Архъыз дежи филиалым щиухуащ икӏи къигъэщӏэрэщӏэжащ кӏапсэ зэбгрышахэр, трансформатор подстанцу тӏу яухуащ. Апхуэдэу лэжьыгъэ зэфӏэха хъуахэр Къэрэшей-Шэрджэсым и промышленностым, энергетикэм, транспортым и министрым и япэ къуэдзэ Эркенов Рустам зэпэщу къилъытащ. Икӏи абы и телъхьэу зы гугъумыгъу гуэр филиалым и лэжьэкӏэр ӏущӏэмэ сыт щыгъуи хьэзырщ гуп пщыкӏуийм къызэщӏиубыдэ цӏыху ӏэпщӏэлъапщӏэ 203 ерыщу икӏи къикӏуэт ямыӏэу гузэвэгъуэ пэщӏэувэнхэу. Щакӏуэ Мусэлий, Лъэпщыкъуэ Алихъан, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Коронавирус уз зэрыцӏалэм игъэгузавэхэр махуэ къэси хохъуэ. Абы пэщӏэт вакцинэр зыхэлъхьэным хуэгъэзауэ упщӏэ куэдым и жэуап цӏыхухэм ялъыхъуэр. Псом хуэмыдэу уз гъэтӏылъа зиӏэхэмрэ зи ныбжь хэкӏуэтахэмрэ. Абы хуэгъэзауэ зэпсэлъэныгъэ дедгъэкӏуэкӏащ Хьэбэз район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Нобэ хуабжьу гугъу дригъэхьу сымаджэри, дауэ зэрыбжесӏэмэ нэхъ тэрэз зэрыхъунур, игъэхьэлъу уз гъэтӏылъа зиӏэу, узыфэ зытелъ сахарный диабет зиӏэр къапщтэу щытмэ, зыхримыгъэлъхьэну ӏэмал иӏэкъым. Сыту жыпӏэмэ, ну вот цӏыхуипщӏ къапщтэу сахарный диабет зиӏэ коронавирус хъуар, цӏыхуибл, цӏыхуийр госпиталым къыщӏоху. Сыту жыпӏэмэ, сахарный диабетым и так иммунная системэр егъэтӏысри, ар езыхэми тыншу къагуроӏуэ. Даже ӏэпэм тӏэкӏу ранэ цӏыкӏу иӏэмэ, щӏыпӏэ дей мо порез гуэрэ иӏэмэ, махуэ бжыгъэкӏэ мэхъуж. Цӏыхум ар къызэмыузым зэуэ затянуться ещӏри, етӏуанэ махуэм щогъупщэж. А сахарный диабет зиӏэм и ныкъуэм даже шын хъууэ загнаиваться ещӏ. Мыри апхуэдэ къабзэ. Нэхъыбэу дызгъэгузавэр ахэращ. Аращи, сахарный диабет уиӏэ, даже хьэлъэ формэ уиӏэ, щӏын хуей, уи организмыр мы къекӏуэкӏ вирусым хуэхьэзырын хуей. Етӏуанэу нэхъ дызгъэгузавэу, нэхъ къызэхьэлъэкӏыу, нэхъ гужьей, дызгъэгужьейуэ зиӏэхэр сердечно-сосудистая система узыфэ зытелъхьэр. Уӏэбэжмэ инфаркт иӏаху, инсульт иӏаху, ишемическая болезнь сердца, то есть гууз зиӏэхэр, ахэри щӏын хуейщ. Сыту жыпӏэмэ, доплъ, долъагъу. Коронавирусная инфекция иӏэу щӏэхуа, вроде мыӏейурэ кӏуэурэ, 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 цӏыху инфаркт хъуа. Инфаркт, уи фӏэщ хъурэ коронавирусная инфекция зиӏэ сымаджэр инфаркт зиӏэм хуэдэу амырами лечить дощӏ, лъыр разжижать дощӏ, потому что лъыр ӏув ещӏ. Антикоагулянт жыхуиӏэр, ар хэлъхьэ бжыгъэр пхуэбжынукъым. Ар зэрыхэтлъхьу цӏыху инфаркт мэхъу. И ӏэпэм мастэ хэпӏмэ лъыр къэмыувыӏэу къижу, езыр инфаркт мэхъу. Ар мы вирусым и особенность, и гъэщӏэгъуэнщ. Епщӏэнри, зэрепщӏэнри, зэрызэбгъэзэхуэнри къыбгурымыӏуэу ужьэхегъэувэ. Ишемический инсульт мэхъу, тромбоз мэхъу. Ар вот и гум теухуауэ, сосудистой системэм теухуауэ узыфэ зиӏэхэр. Ещанэ гуп нэхъ хьэлъэу переносить зыщӏхэр ревматические заболевания жери щыӏэ. Артрозы, артриты, остеохондрозы. Уи фӏэщ хъурэ, нтӏэ къэралым ищӏауэ регистр больных жыуэ диӏэщи, абы сымаджэр щиплъхьэкӏэ коронавирусым къинэмыщӏа узыфэ телъу хъуар иплъхьэн хуей. Ну, 80-90%-м соединительно-тканное поражение, ревматизм ирехъу, остеохондроз ирехъу, артроз ирехъу, яӏэу къыщӏокӏ. Здиплъхьэм-тӏэ сымаджэм врачхэм дей къызэрыкӏуари къызэӏубоху уоплъыж и гъащӏэм. 80%-м щӏигъуу къыщӏокӏ апхуэдэ уз яӏэу. Ари апхуэдэу щӏэхъур лӏо, цӏыху апхуэдэхэр куэду обезболивающэ жыхуиӏэхэм йофэ. Анальгин йофэхэр, аращи, а гын обезболивающэ противовоспалительнэ зефэ цӏыхухэр вирусыр къаубыда нэужьи, зыхамыщӏурэ махуэ бжыгъэ докӏри нэхъ хьэлъи мэхъу. Ар вот узыфэ ещанэхэр. Адэкӏэ уже адрей нэхъ узыфэ нэхъ мащӏэу къекӏуэкӏхэр, онкологие ирехъу, печёночная недостаточность ирехъу, почечная недостаточность ирехъу. Любой узыфэ гъащӏэм дей уузыншэ дыдэу щытыракъым япэ зыхэлъхьэн хуейр. Узыфэ куэд зиӏэм япэ зригъэщу лъаӏуэу зыхригъэлъхьэн хуей вакцинэр. Сыту жыпӏэмэ, мы узыр къиубыда нэужь, а уз телъу хъуар зыкъэмнэ фаза обострения жыхуиӏэм докӏуейри, узым и гъусэу ахэри псори лечить дэкӏын хуей мэхъу, зэзэмызи уже цӏыхум сэбэп тхуэхъуф. Ноябрым и 90 махуэм и ныбжьыр илъэс 92 ирикъуащ Адыгэ Республикэми, Къэрэшей-Шэрджэсми щӏыхь зиӏэ журналист, Къэрэшей-Шэрджэс ГТРК-р къыщызэрагъэпэща ипэ илъэсхэм директорым и къуэдзэу лэжьа, иджы республикэ телевидением и адыгэ редакцэм и унафэщӏ Щакӏуэ Мусалий. Журналист цӏэрыӏуэм и юбилейм теухуа тыгъэр игъэхьэзыращ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Индылыжькӏэ зэджэр зы псынащхьэщ, тхьэщӏагъкӏэрэ зэджэ мэзышхуэр зы мыщхьэщ, уэгум щызеуэ бгъэшхуэр зы джэдыкӏэщ, жи адыгэм. Цӏыкӏуу щымыта ин хъуркъым Щакӏуэ Мусалий зыщалъхуа и Ботэщей къуажэ щӏалэ цӏынэ цӏыкӏуу щеджа лъэхъэнэм зыдэплъеин и куэдати, абыкӏи ехъулӏауэ убж хъунущ. Жылэм щыщу япэ дыдэ Хьэткъуэ Амин, Шыбзыхъуэ Нухь, си адэри абы яхэтыжу, Тэмэ Алий, Лъхукъуэщо Алыбжан, Къардэн Джумал, Брат Сарэ. Уи япэрей егъэджакӏуэ щыжаӏэкӏэ, мы дунейм теткъым абыхэм дэ къытхуамыщӏарэ, абыхэм дэ дамыгъэлъэгъуарэ, абыхэм дызыхуамыущиярэ, къуажэ еджапӏэ илъэсхэра псом нэхърэ нэхъ лъапӏэрэ нэхъ дахэу щыӏэр. Сэ си адэр адыгэбзэ, урысыбзэ, нэмыцэбзэри мыӏейуэ ищӏу ара щыщытар, нэмыцэбзэкӏи иригъаджэу, ауэ нэмыцэбзэкӏэ зиузэщӏыпэн апхуэдэу хуэмылъэкӏами, бзэхэм и псэ хуэджу, адыгэбзэри урысыбзэри къабзэу игъэлъащэу апхуэдэу дунейм тета. Дэри ара ухелъасэри, псом хуэмыдэу мо адрей урыс газетышхуэхэм, сытхэхэм уеджэу щыщӏэбдзэкӏэ, абы адэкӏэ журналистхэм я гъащӏэм сытым уӏурыплъэ хуэдэу, ущӏэгупсыс хуэдэурэ ухелъасэри, мис апхуэдэурэ сыкъэтэджауэ щытати. Университет дружбы народов жыхуиӏэрат сэ сыкӏуэну сыздыхуейрти, абдей илъэситӏыр щыӏэн хуей къэбуха иужьу щыту жо щыжаӏэм щыгъуэ, сытми зы нокӏуэ, тӏу нокӏуэ жыхуиӏэурэ зэблидзурэ Алмата сыкъыщыщӏидзри. Алмата дэт къэрал университетым и журналист факультетым къыщыхута щӏалэщӏэр хэджэрэзат творческэ дуней хьэлэмэтыщэм. Айтматов Чингиз, Сулейменов Олжас сымэ студентхэм ӏуагъащӏэрт. Апхуэдэ зэӏущӏэныгъэхэм яужькӏэ щӏалэгъуалэм я гур нэхъри пхъэру, гъэщӏэгъуэну ялъэгъуар къалъытэрэ ар ятхыжыфу икӏи цӏыхум я пащхьэ иралъхьэжыфу абы хурагъаджэрт. Апхуэдэ журналист еджапӏэ лъэщ къызэрызэринэкӏар имыгъэгъуащэу, Щакӏуэ Мусалий Къэзахъстаным и газети, радиои, телевидении япэ лъэбакъуэхэр щичауэ къекӏуэлӏэжат. Ди областрати Хьэбэз район радиом и редакторыным пщэрылъ къыщыхуащӏам къыщожьэ Щакӏуэ Мусалий и щӏыпӏэ журналист гъуэгум и япэрей лъэбакъуэхэр. Илъэс бжыгъэ гуэр абы щыӏауэ, областной радиом и адыгэ редакцэм и редактор нэхъыщхьэ Уэхъутэ Мухьэмэд ӏуэху ищӏ Хьэбэз кӏэлъыкӏуэри, езым я лэжьапӏэм корреспонденту къишат. Зэрыжаӏэу, алъандэрэ нобэрей ГТРК-м хэт радиом къитэджыкӏа телестудием зэрыщыӏэр мы гъэм илъэс 93 ирикъуащ, абдей лэжьэн зэрыщӏидзэрэ етӏанэгъэ илъэс 90 ирокъу. Алъандэрэ мыбдежи лъэхъэнэ щхьэхуэхэри зэблэкӏащ, адыгэ редакцэм Пхъэш Муӏэед, къэрэшей редакцэм Джаубаев Хъусен сымэ щылэжьахэри хэту. Мусалы ди нэхъыжь щапхъэ зытетхэм ящыщщ, журналистикэм хуабжьу хэзыщӏыкӏ цӏыхухэм ящыщщ. Ар икӏи тхакӏуэщ, икӏи ди лъэпкъым цӏыху и гур етауэ хуэлажьэм ящыщщ. Сохъуэхъу и махуэмкӏэ Алыхьым узыншэу, гукъеуэншэу илъэс 90 бжыгъэкӏэ дунейм тетыным ящыщ ищӏ. Мусали Мардасович – это человек, к которому я отношусь с большим восхищением и уважением. И я думаю, мои коллеги тоже будут со мной согласны в этом плане, потому что слова честь, совесть, уважение, ответственность, любовь к народу – это все слова, которые применимы к нашему Мусали Мардасовичу. Я его очень люблю, я его очень уважаю. Я всегда стараюсь в каких-то глобальных вопросах, даже которые касаются лично моей жизни, да, советоваться именно с этим человеком, потому что человек, умудренный опытом, который уже столько прожил, увидел, плохого не посоветует. В связи с юбилеем я желаю ему здоровья. Самое главное сейчас в наше время – это здоровье. Пусть он проживет век свой счастливым, здоровым. Пусть увидит своих внуков, правнуков и еще долгие-долгие годы будет работать вместе с нами. После института Карачаевского педагогического меня направили сюда на радио, на карачаевском языке. И кого встретил первым, это был Мусали. Мусали тогда был молодым, я тоже молодой. А мы встретились, поздоровались. Он по-карачаевски мне начал говорить: «Ҡалай чот». Я говорю, иги да ашҡы да аламат, говорю, так это. А потом говорит, я работаю в черкесском отделе, а я тебя знаю, говорю. Слышал по радио, а так я в лицо его не знал. Он такой степенный, такой же, как сейчас, бодрый, напутствие дал и говорит, будем выезжать вместе, узнаешь, как брать интервью и на какие темы разговаривать и освещать тему. Мы выезжали несколько раз, были в Хабезском районе, в горах тоже были. Он угощал меня либжей, национальным блюдом. Поэтому мы первый же день стали друзьями. Он ушел на телевидение, я остался на радио, но все равно он меня забрал в конце. Я здесь вместе с ним работаю, мы соседи. Я желаю ему здоровья, счастья и долгих лет жизни. Къыдэлажьэу хъуам пщӏэ къызэрыхуащӏыр мыгъуащэу чэнджэщкӏэ махуэ къэс Мусали и лэжьапӏэ пэшым къыхущӏыхьэр мащӏэкъым, ирехъу ар къэрал, лэжьыгъэ е щхьэ ӏуэху. Абы я щхьэжщ езым и лэжьыгъэу ипэ зыри иримыгъэщыр, адыгэ дунейм ифӏ гъэлъэгъуэныр, лъэпкъ щӏэблэр гъэсэным теухуа нэтынхэр гъэхьэзырыныр. Жыӏэгъуафӏэ щхьэкӏэ ар жэуаплыгъэ ин дыдэ зыпыщӏа лэжьыгъэщ, хьэлъэщ, ауэ ар зыхуей хуэзэмэ узыгъэгуфӏэщ. Ахэм егупсысыныр, ар щхьэкӏэ зэгъэзэхуэныр махуэм лэжьапӏэм укъыщӏэкӏыжа нэужьи иухкъым, атӏэ абы еубыд жэщ махуэм и сыт хуэдэри дакъикъэри. Мусали. Сэ хуабжьу си гуапэ абы и лэжьыгъэм езым сытепсэлъыхьыну, ауэ псалъитӏ жысӏэну сыхуейт и адэм. И адэм сэ илъэс бжыгъэкӏэ сригъэджа адыгэбзэкӏэ ебланэ классыр къэзухыу педучилищэм сыкӏуэху. Хуабжьу адыгэбзэр фӏыуэ илъагъуу, фӏы дыдэу илъагъуу щыта, шэч хэмылъу Мусэлий и адэм ар къыпихауэ къыщӏэкӏын ижь къыщӏихуа къудейкъым, ищта занщӏэу сытым хуэдэу. Сэ Мусэлий къыщигъэлъагъуэкӏэ зыгуэрхэр итхкӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэну содэӏу. Цӏыху гъэщӏэгъуэным и дунейр кӏуэрабгъу куэду зэхэлъщ. Щакӏуэ Мусэлий журналист мыхъуауэ щытамэ, спортыр ӏэщӏагъэ зэрыхуэхъун щӏэныгъи, къаруи, лъэкӏыныгъи иӏащ. Абы и лъэныкъуэкӏэ Урысейм и спорт утыкум ит бэнакӏуэ цӏэрыӏуэхэр ицӏыхуу къацӏыхужу нобэм къыздэсым къокӏуэкӏ. Абыкӏэ бгъэдэлъ щӏэныгъэри и лэжьыгъэм куэду къыщегъэсэбэп, адыгэ бэнакӏуэ цӏэрыӏуэхэм яӏуощӏэ, иригушхуэ егъэлъагъуэ. Жылагъуэ ӏуэхуращи, абы зэрыхэтым и гугъу пщӏымэ, ищӏ гъэхэм и кӏэуххэм Хэгъуэгу Адыгэ Хасэр зэхэзышэжахэм яхэтащ, уеблэмэ Хасэм и тхьэмадэ къуэдзэуи щытащ. Жылагъуэ ӏуэхум и гугъу пщӏымэ, Мусэлы жыджэру мы ӏуэхухэм псоми яхэт. Хасэм къебгъэблагъэми, хасэм и ӏуэхухэми хищӏыкӏыу, уечэнджэщынуми хуабжьу фӏыуэ чэнджэщ дэгъуэ къыуитыфу, мис мы ӏуэхухэми сытщыгъуи къытхэту, жану, нтӏанэ а илъэгъуа зыхэтахэри псори дахэу фӏыуэ уедэӏуфу, жиӏэр къыбгурыӏуэу, мо и репортажхэр узыӏэпишэу уедэӏуу, мис апхуэдэу кърелъхьэжри, хуабжьу дыщогуфӏыкӏыр. Ди хасэми къыбгъэдэкӏыу, сэ си щхьэкӏи къыбгъэдэкӏыу Мусэлы щалъхуа махуэмкӏэ дехъуэхъуну тхуей, узыншагъэ быдэ иӏэну, куэдрэ иджыри узыншэу лъэпкъым хуэлэжьэну, и нэтынхэмкӏэ дигъэгуфӏэну. Псалъэщӏэ сэ си еплъыкӏэ жызоӏэ, хэплъэӏуатэ. Тележурналист. Сэ бзэр ахуэдэу сымыщӏу, ахуэдэурэ сыкъэтэджти, мо адыгэбзэкӏэ фӏыуэ псалъэ Брэт Хьэсин, итӏанэ Мусэлий, а адыгэбзэмкӏэ ар я ӏэщӏагъэу, ар сфӏэгъэщӏэгъуэн къудей пэмыщӏу жаӏэхэм сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ дримыпсалъэми зэхэсхыурэ ахуэдэу сыкъекӏуэкӏа. А радиокӏэ къатахэри икӏи си щхьэм итщ мыдэ дыгъуасэ седэӏуам хуэдэу. Аргуэру мы телевидением къызэрыкӏуэжри ахуэдэу къатауэ хъуа нэтыну хъуам хэт къимытами. Иджысту фэ фи унафэщӏу щыт щхьэкӏэ хэт къимытами, зэ уоплъыр зэ еплъыкӏэкӏэ хъукъым. Дэгъуэу иджысту мис мы хъыр интернетыр къагупсысащи, щӏэплъэу ущӏоплъэкӏыжри къытыбогъэзэжри. Аращи, япэрауэ псоми сывохъуэхъу. Нобэ фи тхьэмадэр, фи унафэщӏыр илъэс блыщӏрэ тхурэ нэблэгъа, ар адыгэлӏым и лӏэщӏыгъуэ къигъэщӏэн хуейщи, абы и плӏанэщ, плӏанищ ар. Иджыри и пщэ илъщ плӏанэ къигъэщӏэну. Иджыри илъэс тӏощӏрэ тхурэ къигъэщӏэн хуей ар адыгэу зибжыжын папщӏи, мис апхуэдэу си гуапэу и щхьэкӏи, я унагъуэм, и анэм и унагъуэми абы сыщыхьэщӏа, я унагъуэми сыщыхьэщӏа, и хъуреягъым къыдалъхуахэри си цӏыхугъэ, Тхьэм и хъуреягъыр псэуныгъэ яӏэу игъэпсэухэ. Щауэфӏыр зэхэзекӏуэмэ цӏэрыӏуэщ, жи аргуэру адыгэм. Щауэфӏу, лъэпкъым и дахэр хэӏущӏыӏу щӏыныр и пщэрылъу къокӏуэкӏ журналист цӏэрыӏуэ Щакӏуэ Мусэлий. Нобэ ди хэгъуэгу адыгэ журналистикэм и деж абы зыри ипэ имыщыфу, утыкум иту лажьэ ӏэщӏагъэлӏ лъэрыхьщи, къеплъи къедаӏуи къыщогугъ, дяпэкӏи и ӏэрыкӏхэр куэду я пащхьэ къиувэну, хуарэр зыгъэӏэдэж зекӏуэлӏу иджыри адыгэ хэку куэщӏыр къызэхыкӏухьыныр адэкӏи мычэму пищэну. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Долгов Максим сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Тхьэмахуэ кӏуам Правительствэм и унэм щызэхэтащ Правительствэм и къыкӏэлъыкӏуэ зэӏущӏэ. Ар гъуэгум къыщыхъу насыпыншагъэм пэщӏэту екӏуэкӏ лэжьыгъэм хуэгъэзауэ щытащ. Абы теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетыр. Зэӏущӏэр къызэӏуихри пэублэ псалъэ жиӏащ Правительствэм и тхьэмадэ Аргун Мурат. Абы къыхигъэщащ 2092 илъэсым къэхъукъащӏэу гъуэгум щызэблэкӏахэм я бжыгъэр адрей илъэсым ебгъапщэмэ, 70%-кӏэ нэхъ мащӏэ зэрыхъуар. Итӏанэми абы емылъытауэ цӏыхуу абы хэкӏуэдахэр бжыгъэкӏэ куэдкӏэ нэхъыбэщ. Сегодня мы проводим заседание комиссии по обеспечению безопасности дорожного движения с участием всех заинтересованных лиц, министерств и ведомств. Къэхъугъэхэр нэхъ мащӏэми, цӏыхуу хэкӏуэда я бжыгъэр куэдкӏэ нэхъыбэ хъуащ. Гу лъытэн хуейщ мыбы ӏуэхур зи нэӏэ щӏэтхэм зэрагугъамрэ къызэрыщӏэкӏамрэ зэрызэтемыхуэр. Хэкӏуэдар куэд дыдэ мэхъу. Абы цӏыхухэр щытхъумэн папщӏэ фи еплъыкӏэм дедэӏуэн хуейщ, аращ коллегиер щӏызэхуэтшэсари. Абы иужь псалъэ иратащ МВД-м и ӏэщӏагъэлӏхэм. Ахэм къабгъэдэкӏыу къэпсэлъа къулыкъущӏэм зэрыжиӏамкӏэ, мы гъэм цӏыхуу гъуэгум текӏуэдар 100-м зэрынохьэс. Ар дауи гуауэшхуэщ, жиӏащ абы адэкӏэ. Икӏэщӏыпӏэкӏэ къарууэ диӏэр етхьэлӏэн хуейщ хабзэкъутэ шофёрхэм детхьэкъуэныр, машинэ зэрахуэнымкӏэ яӏэ хуитыныгъэр ӏихыныр, ахэр нэхъри щӏэгъэхуэбжьэн хуейщ. Псалъэкӏэ коллегием хэтхэм закъыхуигъэзащ цӏыхухэм щӏэныгъэ ягъэгъуэтынымкӏэ министр Кравченко Инни. Сабийхэм я еджэгъуэ зэманыр щыщӏидзэжкӏэ гъуэгум щысакъыныр лъэсырызекӏуэхэми, шофёрхэми, адэ-анэхэми я пщэ зэрыдэлъыр. Ахэм щӏэгъэхуэбжьауэ кӏэлъыплъын зэрыхуейм и гугъу ищӏащ промышленностымкӏэ, транспортымкӏэ, энергетикэмкӏэ министр Бэрэныкъуэ Хъызыри. Федеральнэ гъуэгухэм шынагъуэншэу щызекӏуэныр къызэгъэпэщын зэрыкъэралу я пщэ дэлъ ӏуэхущ Урысейм и лӏыщхьэ Путин Владимир ищӏа унафэм ипкъ иткӏэ. А ӏуэхум щӏэмычэу телэжьэн зэрыхуейм мыбдеж иджыри зэ ткӏийуэ ирипсэлъащ, ахэм ехьэлӏа зыхуэфащэ унафэхэри къахьащ. Къардэн Заремэ, Биджиев Къарча, Ашыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Нобэ нэӏуасэ фызыхуэтщӏыну тхылъым ит усэхэр зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏар сэлэтщ. Уеблэмэ, зы илъэс нэхъ къулыкъу имыщӏауэ советыдзэм и инженер училищэу Ленинград дэтым щӏэтӏысхьэ икӏи къиухри, Езауэ Владимир къулыкъум хуигъэтӏылъащ и лэжьыгъэ гуащӏэр. И дамэтелъыр майору дзэм къыхэкӏыжами, и щӏалэгъуэ дахэм къыщыщӏэдзауэ нобэр къыздэсым усэбзэр и гупсысэкӏэу дунейм тетщи, абы зэӏуищӏа усэ тхылъым Щакӏуэ Мусэлий нэӏуасэ дыхуищӏынщ. Гурылъ къэмыӏуэтахэр апхуэдэ фӏэщыгъэцӏэ дахэ иритри, Володя и ӏэрыкӏыр дунейм къытехьати, сэри сыкъегупсысри, нобэ езым и къуэш Мухьэмэд ди хэгъуэгум фӏыуэ щацӏыху еджагъэшхуэ къапщтэмэ, сыту жыпӏэмэ адвокатым и къулыкъур апхуэдизкӏэ зы къуапэу здамыцӏыхурэ здамыщӏэрэ ди хэгъуэгум иӏэкъыми, абы дыкъеупщӏынщи, къыджиӏэ, къытхуиӏуатэри къэтлъагъун и шынэхъыжьым и дунейкӏэ, и шынэхъыжьым а и гущӏагъщӏэлъхэр здиӏуатэу къыдигъэкӏа тхылъым хуэгъэзауэ езым ищӏэр къедгъэӏуэтэн жытӏэри Мухьэмэд дыхуэзауэ ара. Володя сэ зэрысцӏыхум хуэдиз уэри боцӏыху. Дунейм къытехьэ школыр къиухри, къулыкъум и гъащӏэр ирипхри, иджырэ къэскӏэ абыкӏэ мэпсэу. Военный округ къэралым иӏэм псоми служить щищӏа жыпӏэ хъуну. Алыхьым и шыкуркӏэ узыншэу къыхэкӏыжа, зэикӏи къалэмыр игъэтӏылъакъым, усэхэм къыкӏэрыкӏакъым. Зы сэ сцӏыхут ар, ауэ зы махуэ гуэрым сыкӏуауэ и тхылъхэр къытрилъхьауэ сыхэплъэри, мыр сэ ныбжьэгъу нэхъыжь фӏыуэ слъагъуу зы усакӏуэ, тхакӏуэ ӏэзэ сиӏэщи, абы езгъэлъагъуну сыхуейт, жысӏэм щыгъуэ егъэлъагъу, жери Джэхьфар Даурым къэсхьри езгъэлъагъури, ӏэмал имыӏэу мыр къытедзэн хуейщ. Хуабжьу гурыхуу тхащ. Сытригъэгушхуэри, си племянник Муратымрэ сэрэ яужь дихьэри, мыра къыдэхъулӏар. Тхьэ игъэпсэу Джэхьфар, Тхьэ игъэпсэу Абдокъуэ Люсанэ, Бемырзэ Зураб, Зураб хуабжьу. и гур етауэ тхылъым хэлэжьыхьа фӏыщӏэшхуэ хузощӏ. Хэт еӏусами икӏи насып Алыхьым къарит, гъащӏэ къарит, узыншагъэ къарит. Володя дзэм хэта, Володя щӏэныгъэ зиӏа щӏалэ, и ныбжьэгъу, и жэрэгъухэм сэ яӏуатэу щыту зэхэсха, ар инженер телъыджэуи зыщӏыпӏэ щыхъунут. Ауэ дзэм и гъащӏэр ирипхри, мис апхуэдэу псэуа, жари Володя хужаӏэри, Володя а усыгъэхэр зэритхымрэ гущӏагъщӏэлъ щыхъумрэ уэ пцӏыхурэт? Сэ сцӏыхут, сэ сригъаджэт, иныкъуэм сригъаджэт, иныкъуэм дыщызэхуэзэкӏэ сигъэлъагъут. Ауэ ар апхуэдэу ерыщу пылъыпу си нэгу къыщӏыхьэтэкъым, хуабжьу пылъа, куэд итха, куэд мэхъу. Мухьэмэд сэ япэу гу зылъыстар аращи, и урысыбзэри бейщ, ауэ усэ псоми къащхьэщокӏ Али-Бэрдыкъуэ къуажэ зи фӏэщыгъэцӏэ усэр. Псоми емылъытауэ, а здэщыӏахэми тотхыхь мы книгэ цӏыкӏум, адрей тетрадым итхэр икӏи ара, ауэ мыбы нэхъ къыхэхауэ сэ сызыщыгуфӏыкӏыу итхэр-щэ? А къыздалъхуа щӏыгум зэрытепсэлъыхьыр, а и Бэчбир, а и бгы гъуанэр, а и Адиюхур, ахэм гуапэ дыдэу зэрытепсэлъыхьым щхьэкӏэ къыдэмыгъэкӏыну ӏэмал иӏэкъым жытӏэри унафэ тщӏауэ икӏи сыгуфӏэу соджэ. Урысуи адыгэуи мыбы мы дэ ди щӏыналъэм щыпсэухэр еджэмэ, яфӏэгъэщӏэгъуэн хуэдэу къысщыхъуу ара сэ сызэреплъыр книгэ цӏыкӏум. Усакӏуэ, тхакӏуэ Бемырзэ Зураби гулъытэ хэха хуищӏащ и къуажэгъу нэхъыжьым и ӏэрыкӏхэм, шэчи къызытомыхьэнур арати, я жылэгъухэми игури яхузэӏуихри, пэжыгъэкӏи куэдыр къилъытащ, псом хуэмыдэжу усэбзэри щхьэхуэу Тхьэшхуэм и тыгъэу зэрыщытри наӏуэу къыжиӏащ. Усыгъэ зэчийр цӏыхум яхэлъщ, яхэлъкъым. Зы ӏэщӏагъэ гуэри дэзгъэуеину е къезгъэухынуи сыхуейуэ аракъым, ауэ сыт хуэдэ ӏэщӏагъэми цӏыхур пхуегъэсэнущ. Уеблэмэ сурэт итхыуи, сурэт ищӏуи пхуегъэсэнущ, гъуазджэми пхуегъэсэнущ, ауэ уэлей Тхьэр къеӏэбыхыу усыгъэ зэчий къыхимылъхьамэ зыри пхуемыщӏэну, зы сатыри пхуемыгъэтхыну, пхуетхри итхри мыхъуну. Ар щӏыжысӏэр ди литератор куэд къоунэхуж иужькӏэ дымыцӏыхуауэ, усэ ятхыу дымыцӏыхуауэ, тхакӏуэ ӏэщӏагъэ яӏэу дымыцӏыхуауэ, зыгуэрэ къайхъулӏэу дымыцӏыхуауэ иужькӏэ къоунэхужхэ. Апхуэдэ щапхъэхэр диӏэщи, ахэр иужьым усакӏуэ хъужауэ аракъым е тхакӏуэ хъужауэ аракъым, ар яхэлъа, я лъым хэлъар игъуэу гу лъамытауэ ара. Усакӏуэ жэуэ ӏэщӏагъэ щыӏэжкъым иджысту, щхьэж и унагъуэ зэрыбигъэпсэуным хущӏокъу. Усыгъэр ар гъащӏэм къыдэкӏуэ уи ӏэщӏагъэ, узэрыпсэум къыдэкӏуэ гухэлъу, гурыщӏу, уи гур ирибгъэтыншу, уи гурыхэлъ ирипӏуатэу апхуэдэу хъуащи. Сэ хуабжьу си гуапэщ нобэрей Хьэгъундыкъуей усыгъэм, усыгъэр иджыри нэхъри зэрыбэтам. Хьэгъундыкъуейр усакӏуэкӏэ, тхакӏуэкӏэ хуабжьу быныфӏэщ, сурэтыщӏкӏи гъуазджэ цӏыхукӏи хуабжьу быныфӏэщ. Уэлей Адыгэ Хэкум и псыгъуэхэм сыт хуэдэ къуажэ дыхьи Хьэгъундыкъуейм хуэдэу хуэдиз усакӏуэ, тхакӏуэ къызыдэкӏа дэмыс, сурэтыщӏ къызыдэкӏа дэмыс. Ар зимыуасэ щыӏэкъыми, Тхьэм нэхъыбэж тхуищӏ, Тхьэм нобэ зи тхылъ къыдагъэкӏа лъэпкъым, Езауэхэ, щӏэблэ къащӏэхъуэр, ди япэкӏэ зэчий нэхъыбэжу къабгъэдэкӏыу, лъэпкъыр, хэкур зыщыгугъын цӏыху нэрыбгэ нэхъыбэжу къабгъэдэкӏыу Тхьэм куэдрэ дунейм тригъэт. Си щхьэкӏэ Езауэ Владимир гурылъ къэмыӏуэтахэр зыфӏища и усэ тхылъыр къыдэхъуауэ собжыр, етӏуанэу, аргуэрыжу ямыгъэгувэу и усэ тетрадхэм щыхэщыпыхьын щӏидзэн хуейуэ солъытэр. Щакӏуэ Мусэлий Ашыбокъуэ Мухьэмэд Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уафапщэу щытынущ. Жьыр ипщэ-къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метритху напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Бгыхэм уэс мащӏэ къыщесынущ. Махуэм градус пщыкӏутӏ хуабэу иӏыгъынущ, жэщым и щӏыӏагъыр градусищым нэс ехынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщыкӏутӏ хуабэу иӏыгъынущ. Жэщым хуэбэнукъым икӏи щӏыӏэнукъым. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 90 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусищкӏэ хуэбэнущ. Черкесск и деж нобэ уафапщэу щытынущ, махуэм градус 90 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусиплӏкӏэ хуэбэнущ.